tewwiḍ awal ɣef la JSK. Obligé, ad d-nini, ilaq ad d-nini d acu i ixuṣṣen. Ad t-nurujistri. Donc, c'est donc Tilelli, yak? Si Tilelli, ah. Eh ben, lɛeslama-m, donc, Yesselmek, Allah yesselmek. Twalaḍ lmatch, twalaḍ? Ur walaɣ ara mliḥ, mliḥ aṭas, mais ayen, mais globalement. Globalement, walaɣ cwiya. Twalaḍ anda yessexlaɛ akkenni, twalaḍ anda yessexlaɛ. Wellah, yessexlaɛ swaswa, win i d-leḥqeɣ. Yak, akken qqaren, cwiya xuṣṣen, mazal ur. Wellah. Akken, wa, mazal, mazal a Dda Muḥ, wellah, mazal. Ben Chixa ur yeẓri d acu i ixeddem, les changements, ur yeẓri wara akk amek ay ibeddel. Les changements, Madani, wellah, ma d lweqt-is. Ah, mačči d lweqt-is, wellah, akk mazal lweqt, zemren ad rebḥen Mustɣanem, oui. Ah, oui. Wellah, taggara qerb ar tiggura-nni tleɛɛeb Mustɣanem. Tezmer ad tgalizi. Ddqayeq-nni tineggura. Heureusement, yekfa lmatch. Absolument. Même JSK sɛan les défauts, mi ara marquin un but, un deuxième, peut-être ttuɣalen ar deffir. Win i d, ilaq ad ttuɣalen ar deffir. Ruḥ ad taṭakiḍ deg wannar-ik ara tleɛbeḍ. Normalement, ayɣer ad ttuɣalen ar deffir? Ilaq ara ad uɣalen ar deffir. I balak d l'entraîneur i sen-yennan akkenni. Il faut attaquer, ulac tuɣalin ar deffir. Tesɛiḍ, ruḥ ad txedmeḍ les occasions, ad tawiḍ ad d-ternuḍ les buts, ad tessuriḍ la victoire. Sinon, d acu ara terjuḍ? Ad terjuḍ axṣim-ik ad d-iruḥ, ad d-yuɣal ar zdat, ad k-d-igalizi, neɣ amek? Tagi d défaut xedmen. Lukan, c'est un grand équipe, ass-agi, Mustɣanem, wellah ur tezmer ad terbeḥ. Amer forcé kra, wellah neṭṭef aɛebbaḍ. Wellah, ass-agi, JSK, ak-d-iniɣ, ass-agi xuṣṣen, surtout la deuxième mi-temps, cwiya. Ur lɛiben ara akk. Non, il y a quand même, il y a lxuf, imi d-wwin akken le deuxième but-nni, mbeɛd flanchin, mbeɛd qqlen. Dayen, nwan rebḥen akkenni, keččini, madam ur yessefra ara unefray, mazal ur terbiḥeḍ ara. Bien sûr. Il faut assurer le troisième but, neɣ ad tdéfendiḍ, ilaq ara tuɣaleḍ akken ar deffir. Mestɣanem, lukan mazal lweqt, tezmer ad tgalizi, tezmer ad ternu troisième but. On sait jamais. D ṣṣeḥ, c'est risqué. C'est risqué. Ilaq ara, c'est risqué, c'est risqué ad xedmen akken. Ma trebḥeḍ lmatch, ilaq lmatch ad tessuriḍ belli trebḥeḍ, ma trebḥeḍ 3-0. Balak. Anwa twalaḍ yelɛeb mliḥ? Anwa twalaḍ yelɛeb mliḥ? Ass-agi walaɣ-d Buɛaliya. Oui. Buɛaliya d Ɛemric. Iḥres ddeɛwa mliḥ. Ah, Buɛaliya d Ɛemric ass-agi, Ɛemric qrib yexdem lɣelṭa diɣen i tameqqrant. Ixeddem, Ɛemric, ak d-iniɣ, ileɛɛeb, mais ixeddem les fautes. D ṣṣeḥ, yetturar, mais beṣṣeḥ ixeddem les fautes. Yezmer ad d-yernu un deuxième carton rouge. Ah, stakli bezzaf, ah oui. Ileɛɛeb, tulɛebin ileɛɛeb, mais ixeddem les fautes. Lmeǧhud, ixeddem lmeǧhud, mais ixeddem les fautes. Les fautes, grâce, yeɛni, deuxième but-nni, c'est netta i t-id-yessunṭri. Oui, oui. Ṣafi, ixeddem, mazal-it ixeddem les fautes, Ɛemric. Oui. Ixeddem. Syan, mazal axeddim, a Dda Muḥ, mazal ad d-nini, mazal ur nessuri wara JSK, zeɛma ad tali usawen, le podium, mazal. Ur d-neqqar ara tura. Xaṭer les matchs retard akini, ma fukken les matchs retard akini. Ma fukken les matchs retard akini, mois de février, fakken. Un grand match di contre Belouizdad. D winna i ɣ-d-isebgnen ma neqqim di lpodium, ma neqqim d imezwura neɣ xaṭi. Ilaq ad terbeḥ wakin contre Cclef. D winna, Cclef daɣen i tewɛer deg wakal-is. Contre Cclef, mačči d Rebbi, si Rebbi. Cclef mačči d tarbaɛt isehlen deg wannar-is, tewɛer mliḥ. Ma terbeḥ-iten les matchs akini, tzemreḍ ad s-tiniḍ, tzemreḍ ad d-nini champion d'hiver. C'est-à-dire ad yili un boulevard, ad yili ṭṭmeɛ, bac akken i la JSK ad tfak le podium. C'est normal, c'est deux matchs-agi, ma terbeḥ-iten, nezmer ad d-nini champion d'hiver, rnu-yas, tesɛa confiance belli ad truḥ ad tkemmel la phase aller. Tesɛa l'avance, tesɛa l'avance, bac ad tfak, tesɛa l'avance, bac ad tkemmel, un point, asmi s-tessawal talɣuɣa aseggas-a, ncallah. Ma kemmlen akka. Ncallah. Sinon, ncallah, mazal axeddim, akken qqaren, mazal axeddim. Ben Chixa mazal ixuṣṣ di tactique de jeu-ines txuṣ, ixuṣ. C'est pas un entraîneur, un grand entraîneur ad nini. Ixuṣ mliḥ. Muhim, l'essentiel, ixeddem la différence d imyuraren. Oui, oui. Pour l'instant, la différence i tt-ixeddmen d imyuraren. Zemreɣ ad d-iniɣ asleɣmay mazal ur yewwiḍ ara niveau-ines, xaṭi. Mazal. Nekkini ṛṛay-iw ilaq ad iruḥ deuxième, la phase aller d-iteddun ilaq ur s-yettkemmil ara. Axaṭer les grands, axaṭer teqwa les matchs mliḥ. Netta akken i yelɛeb akka tura, ur yessefraḥ ara, ur yesseqnaɛ ara. Ur yefhim ara la JSK amek-itt. Ur tt-yefhim ara, a Dda Muḥ, ur s-yezmir ara, parce que ur s-yezmir ara. Tḥemmel ad tcekkeṛ les arbitres, nekkni ur nḥemmel ara. Ah, nekkni ɣ-ittaken ṭṭriḥa, netta ad icekker deg wiyaḍ. Awa, ad itɛellem, ad itɛellem. Ur yessin ara amek i tetteddu JSK, ad isers iman-is, ad iruḥ kan anda nniḍen. Ncallah, akken qqaren, ad ikemmel deux matchs-agi, ad d-iban. Ad d-nini. Ncallah ad d-ifk Rebbi gila. Ncallah. Akka, Dda Muḥ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ur ttaṭṭafeɣ ara wiyaḍ i d-issawalen, ilaq ad neǧǧ abrid i wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt f l'émission-agi-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, bonne soirée, bonne nuit. Bye bye. Tanemmirt, bonne soirée. Ɛla xir. Slama.